Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri, ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndikufuna nditamvetsetsa kunena zoti mfundo ngati zimenezi sikoyamba kuzimva ndithu ena analonjezapo kunena zoti tikazalowa mboma tizapanga zakuti ndipo tizathetsa umbava ndi zina zoterozo. Koma mwina pakupita pa nthawi takhala tikuona zinthu zosiyana. Iniyo ngati mmodzi mwa amene maonetsa chidwi ku nkhani ya utsogoleri, muzaonetsetsa bwanji kuti zimene mufotokozazi mwazikwaniritsa zenizeni? Zikomo. Dzina langa ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Funso langa likukhudza mbali imene munafotokozera kuti mukuona kuti Mulungu wakutumani kuti muzaphule Malawi pa mavuto amene akumana nawo. Kodi Amalawi akukhulupireni bwanji kuti ndinudi wotumidwa ndi Mulungu? President, dzina langa ndine Cyrus Pili. Funso langa ndiloti kodi Amalawi akutengereni inuyo serious? Ndikufunsa chifukwa chonena kuti mmene mwabwerera sizidaoneke bwinobwino kunena kuti muli ndi anthu okutsatirani. Ndikufunsa za anthu okutsatirani chifukwa chonena kuti utsogoleri umakhala ndi mbiri. Mudatsogolerapo kwina kwake kapena ukungoyamba. Amalawi akukhulupireni motani kuti mukhoza kukhala ndi mtsogoleri wa dziko lino? Zikomo kwambiri. President Mvula, dzina langa ndine Patrick Njawala. Kukusatirani pa page yanu la tsamba la mchezo makamaka la Facebook maoneka kuti muli ndi chidwi kwambiri kuzatsogolera dziko lino, ndipo mmachita identify ndi ma revolutionary amaiko ena ngati achina Che Guevara ndi Fidel Castro ndi ena. Kupatula intention imene muli nayo, anzathu ma revolutionary amene mmaoneka kuti inu mmawakonda amakhala ndi movement ndi kukhala ndi ma structure kuti cholinga chawocho amatha kuchigulisa kwa anthu aja owasatirawo kuti tizipanga chonchi andi chifukwa chake mwina ma revolution amapezeka kuti atheka. Inuyo kuti cholinga chanu chosintha zinthu kundale kuchuma komanso kachitidwe ka zinthu kuti ino zitheke, organized movement imene muli nayo kapena ichokera kuti? Zikomo kwambiri. I think tiyankhe guys. Ndipange respond ma questions abwino amene mwafunsawa. Question yamba ndi yachiwiri zikufanana napo siusiyana kwenikweni. Ngati mmakumbukira bwinobwino mu chaka cha 2020 ndinaonetsa chidwi chofuna kuima nawo pa utsogoleri wa president. Kotero ndinapanga withdraw chifukwa chonena kuti sindinakhutitsidwe ndi meki imene alipo nthawi imeneyo. Popanga withdraw ndinapanga endorse achakwera kuna kuti tamvana mfundo zina za ku social revolution azipanga include poyendetsa dziko. Atawina anapezeka kuti anayamba ndi long foot, adakanika zimene analonjeza Amalawi, komanso zina zimene tidagwirizana ndi mfundo zimene tinawauza kuna kuti atatapange Malawi akuzopita patsogolo, adakanika sadapange. As such, ngati mmakumbukira bwinobwino, I was the first ndinaona kuna kuti ku Malawi kulibe opposition. DPP inafa, UDF inafa, boma la tonse kapena la MCP likungolamula opanda olitsutsa ndidayambisa zionetsero. I think it is on record, you know that. Ngakhale kuti ndinawapanga endorse, I was the first kwapanga criticize. Nditapangisa zionetsero zimene zija adanditana kuti andipatse ntchito mboma kuti Amalawi atsimikize kuti I'm serious and ndikufuna ndisinthe Malawi, ndinakana ntchito. You can cross check with them. Panthani panga kuti pangisa zionetsero munaona anthu amayitanidwa ku State House opanga zionetsero. I think it's on record. You never see any picture where Phunziro Mvula is there because ndinakana. Anthu amakala ndira ku State House akapanga zionetsero. Ena amangopanga phokoso, akamaphokoso kena kwazabwera Amalawi santhu wafera. You never see Phunziro Mvula on those pictures. I'm standing by my principles. Ndipo ndinaonetsa kuti sina munthu ajera. Ndipo ndimanena mobwereza kuti ndikhoza kukondwera makagaitsa mchigawo changa kuposa kuendera plado imene boma landipatsa chifukwa chonena kuti akufuna ndikhazike chete. Revolution ikubwera ku Malawi. Mufune musafune revolution ikubwera. Ndiyankhe funso lonoti la ma structures kapena kunena kuti simunabwere ndi anthu. Ndikotubweretsa ndale zosintha. Anthu amene amabwera ajatu anagulidwa, anatengedwa pa malole. Ine fetu kuna kuti siti kutenga munthu ya munthu kadafuna kuvotera ativotere mokufuna kwake, munthu kadafuna kubwera abwere mokufuna kwake. Amalawi tu
ayamba kupenya, akumva, akutha kuona chabwino ndi choyipa. Ndi zitsiru zokha zimene sizingathe kudziwa chabwino ndi choyipa. Ndi zitsiru zokha zimene zingakavotere mu zaka zino kuvotera munthu foti ndi region yakwawo, kuvotera ifoti wapatsa ndalama. I can challenge you. Kumene makasayinitsa nomination papers. Anthu ambiri amakana kusayina mapepala anga. Chifukwa makana kuwapatsa chiphuphu. Amafuna kuti apatse ndalama andisayinire. Ndinawuza kuti I would rather musandisayinire. I would rather ndisayime pa chisankho. Kumene I cannot destroy my integrity, my dignity, because ndikulowa ndale chifukwa chani kwenikweni. Mwina mufusefuso limene lolo. This is the only way I can pay back to Malawians. I was raised by a single mother. Timasowa zinthu zambiri. Ndikuphunzira kubwera secondary school. Izi masowa. Kusukulu kumene kuja nditapita, ataona luntha ndikulimbikira kwanga, anandola naphunzira osalipira. I need to pay Malawians for that. Nditasankhidwa kupita ku polytechnic, ndinakakumana ndi bazari imene patenga malonda ma 25,000. Ndinaphunziranso ku university ngakhale ndinalibe kuthekera. Ana pakali panopa ku university akukaneka kuphunzira chifukwa ino kuti system inasintha. They need a savior to put back that system. I am that savior. Mafuso wenu. All right. A revolution can be overtaken and mwina kuyamba kuocha dziko lawo. So iniyo muli ndi intention komano structures zenizeni zonena kuti zimene mukufuna zino kukhala ndi plani kuti tikachoka apa tipita apa zikuoneka ngati kuti palibe. Okay, this is a deliberate move. All political parties in Malawi and all organizations are captured. I can tell you, tsiumene nakatenga mapepa alantapereka 10 million. Anthu anaona nambala pa pepa limene jalo. Ena namba mandimbira phone even patu wasiku mandimemfa ndalama yandiwo. Ena manduza ndithu titaonekera zovuta. So in Malawi, people support someone because akufuna kena kake. Ndale zimene zozikuona kuti tizithetse. I am the person who is bringing an end to that. I would rather anthu asandivotere koma ndisagule yayi. Therefore, there is no need to form structures imene ikhala kuna kuti anthu akukhangata kuti tsatira koma akufuna cholowa. Munthu wanzeru akhala kumvetsera mfundo zimene tikhale tikutchakula anthu fe. Ndipo akhala kusankha choonadi ndi chabodza. Ndipo aona kuna kuti amene angathandize Malawi ndi ndani. That is a structure on its own. Thank you. President ine ndine Wanda Msisi kuchokera ku Times Group. Kupanga kafukufuku inu munakhala msilikali munachita kusiya mwatenga running mate anunso asilikali opuma warrant officer class 1 komanso tafufuza kuti anthu amene asonkha ndalama 10 million ndi asilikali opuma amene amasonkha kuti inu mupereke 10 million. Muli ndi chidwi china chilichonse mwina ku nkhani za usilikali particularly asilikali opuma akukutumani china chake kapena choti muyankhule ku mtundu wa Malawi? Alantapereka 10 million. Anthu anaona nambala pa pepa limene jalo. Ena namba mandimbira phone even patu wasiku mandimemfa ndalama yandiwo. Ena manduza ndithu titaonekera zovuta. So in Malawi, people support someone because akufuna kena kake. Ndale zimene zozikuona kuti tizithetse. I am the person who is bringing an end to that. I would rather anthu asandivotere koma ndisagule yayi. Therefore, there is no need to form structures imene ikhala kuna kuti anthu akukhangata kuti tsatira koma akufuna cholowa. Munthu wanzeru akhala kumvetsera mfundo zimene tikhale tikutchakula anthu fe. Ndipo akhala kusankha choonadi ndi chabodza. Ndipo aona kuna kuti amene angathandize Malawi ndi ndani. That is a structure on its own. Thank you. President ine ndine Wanda Msisi kuchokera ku Times Group. Kupanga kafukufuku inu munakhala msilikali munachita kusiya mwatenga running mate anunso asilikali opuma warrant officer class 1 komanso tafufuza kuti anthu amene asonkha ndalama 10 million ndi asilikali opuma amene amasonkha kuti inu mupereke 10 million.
muli ndi chidwi china chilichonse mwina ku nkhani za usilikali particularly asilikali opuma akukutumani china chake kapena choti muyankhule ku mtundu wa Malawi? Zikomo kwambiri. Wina anafunsa hapo ndisanake fuso wina anafunsa kuna kuti munapanga chani chimene chonsoniza utsogoleri. Asilikali ndamene ndikagwira nawo ntchito utsogoleri wanga akudziwa ndipo anaona kuna kuti imene malamulira kwa ameko ku MTF, I think if I can replicate the same national level, Malawi will develop. That is why I want to chimenechi. So mwambiri. Ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria Malawi. A president chisankho chikubwerachi pali mkoke wa anthu 7 million ndipo opambana afunika adzapeze 50+. Kodi inuyo mwadzithemba kuti nokha chigwa chimenechi mudutsa nanga manifesto anu mukhazikitse liti nanga akhala wotani kuti anthu akukhulupirireni? Zikomo. Ndine Franklin Mtambalika from Zodiac. Magamba za 31 trillion kuti was stolen from Malawi. I just wanted to find out from you kuti njira yokha imene mungabwezera Malawi ndiyo kuti mukhale mtsogoleri wa dziko and not an activist as you have always been before. Thank you. Can you rephrase the question, please? Njira imene mungaonetsetse kuti 31 trillion imene mukuti was stolen from Malawi ndiyo kuti basi mukhale mtsogoleri wa dziko, palibenso maminzi ena kuti you can represent or you can help Malawians get this money back? I think kumalawi kwathu kuno kumene kulili pakali panopa njira yodalirika imene ingathandize it's through iweyo kukhala policy maker. I think itaona ku member of parliament ena akabwino parliament kuja akupanga ndithu ma checks and balance, akulankhula kuyimirira Malawi koma sizimaphula kanthu kena kalikonse. Komanso ineyo mwini wakene ndinayeserapo kukhala activist kupita pansewu kumenyera ufulu anthu kuna kuti mwina Malawi abwera bwino sana sinthe yayi. Komanso ndinanena momveka bwino kuna kuti chifandire ndi chidwi ndi dziko la Malawi ndinalembera kalata United Nation which is on record kunena kuti atithandize kupanga trace ndalama zimene atsogoleri athu akale anaba azibisa ku mabanki akunja. United Nation anandiyankha kuti they cannot act based request yokera kwa individual. Ngati ndikufuna kuti apange act, I should lobby the government. So ndinanena kale kuna kuti government ikapange lobby ndimene likubalo maona ino kugula fetereza kubuchala, maona ndithu kugula ku pharmacy, maona ndithu kunokima kuja kungolowa atu miyezi yoyambirira kunomika kwa ola kale ambafuna patsana ziphuphu. So do you think I can lobby with those people? I cannot. Then I need to stand to become the president. It is up to the Malawians to see light from darkness, to see what they can support, to say enough is enough. Tavala dzina la umphawi kwa zaka zambiri munthu wabwera kuti atithandize timupase vote kapena tisapase vote. It's up to you Malawians. If you don't want to vote for me, I've got what I do. I'll go back and do whatever I do. But this is the sacrifice that I'm offering myself to the country of Malawi. This is what I can pay Malawians for what they did for me. Ndani kale kuna kuti naphunzira kubwera so social fees. We could not even afford the fees. Koma naphunzira. I'm an educated person. Napita polytechnic naphunzira. Without kulipira timatenga ngole ma 5000 amene tinabweza tamali za school. Napita kumale armed forces college wana kanphunzitsa kukhala killing machine pa misonkho yanu ya Malawi. How can I pay back to you? Ndayesera njira zonse kuthandizeni ngati nsilikali kutetezani koma Malawi sana sinthe. Ndayesera ngati activist Malawi sana sinthe. Let now I try to become the policy maker. I make those nice policies and good policies that can see Malawi change. Thank you. Asilikali opuma asonkha ndalama zimene zizi ataona mene nawalamulira ku MTF atakhutitsidwa ndi mene ndimagwirira nawo ntchito. Alipo ena ndoti akugwira ntchito masanga pange satenga nawo active in politics koma anthu okhutitsidwa ndi mene akugwirira ntchito. Ife tiyenda tokha pakano sitikuyenda sondo inaliyese chifukwa zipani zina zonsezi anthu ambiri andalewa ndamene akulezera katangale. Mutati muoneni anthu kumatengedwa pa magalimoto otosera sopasira ma 50,000 bribing their voters. We are saying no. Komanso mutati muone zipani zimene zizi kuti zipange kampeni pompo jemmanira chobwera ndi anthu ija imafuna ndalama. Ndalama zimene amakatenga kwa amwenye ama business kapena kwa anthu ama business nkwale unjeza kuti tikazalowa mboma tisapeze kuti tikupasana ma business. Azisaja anthu ajamakhala kuti ali captured. Akalowa mboma muja atitufatane ndi katangale akapeza kuti anawapasa ndalama sata ndamene akugulira atu matisheti anawapasa ndalama kwa kugulira magalimoto opangira kampeni aja amakanika kumanga. Inu munaona sata ku UK ali ndi mlandu kumalawi kuno muti alibe mlandu. Koma ku UK kumlandu akumuzenga mlandu ona kuti anayipitsa ku Malawi. Koma kuno palibe kumuzenga mlandu aliyese.
munthu amene ankafuna kutenga nkhani imeneyo Martha Chizumo was victimized. Yes. I can say the main motivating factor is to make Malawi a better place to live in, to pay back Malawians who helped me, because there is no any other means and ways of paying them back other than be a good leader and offer them a better Malawi. That's my motivation. Thank you. Let's just agree. Mafuso ngatali watu wamabweraji. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.